Ньурба улууһугар государственнай программаларга олоҕуран олорор дьиэ тутуута кэнники сылларга тэтимнээхтик сайдар. Оройуон салалтата тутуу хаамытын тус хонтуруолга ылан нэдиэлэ ахсын миэстэтигэр сылдьан үлэ хаамытын билсэ турар. Биир маннык сырыыга биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сылдьыста. Бастатан туран, Ньурба куорат Убайан микрорайонугар тутулла турар 35 квартиралаах дьиэҕэ тиийэбит. Бу тулаайах оҕолору дьиэлээһин федеральнай программатынан тутулла турар икки подъезтаах дьиэ. Бастакы подъеһыгар сылаас уот холбоммут, ис үлэтигэр 42 киһи үлэлии сылдьар. Былаан быһыытынан, ахсынньы ыйга олохтоохтор киириэхтээхтэр. Манна көрүдүөр кэннин гипсокартоны наһаа айага хос киэннэрэ билигин почти санузелы быстро барыта бүттүлэр туохтанан десятяшката хаалла. Основном те хостор кэнни бүтэ көрүдүөр кэнэ хаалла. Уонна покрасочная работа диэбитим. Онтубут хаалла. Бастакы тээспитигэр была туохпут сантехническая работа барыта бу биир подъеһыгар бүтэн эрэр, билин иккис подъезд таххан эрэбит. Нэдиэлэ саҕаланыыта оройуоҥҥа правительство бэрэссэдээтэлэ Галина Данчикова үлэлээбитэ. Хаарбах туруктаах уонна аварийнай дьиэлэртэн дьону көһөрүү федеральнай программанан тутулла турар эбийиэктэргэ бытаарыы тахсыбытын ыйбыта. Наһаа тутуу охсорор бити транспортный логистика бытыр. Үрдээх элбэх материал быйыл осенан Ньурбаа кэллэ. Осенан иччигэ тиийиигэ осенан кыныгыннаабат өттүлэр эмиэ баар эбит. Осен уу да таһаҕан таһаан уунан да таһааҥҥа дии хаста үрдүктэринник оккулланнар конечно бытаары таҕыста. Бүгүҥҥү күҥҥэ оройуон алта нэһилиэгэр Антоновкаҕа, Маарга, Чаппандаҕа, Аканаҕа, Хаҥаласка уонна Хатыыга республиканскай үтүө дьыала программанан түөттүү квартиралаах эдэр специалистарга аналлаах дьиэлэр тутулла тураллар. Октябрьскай нэһилиэккэ дьиэни буойу бүтүүтэ бүтэрэн үлэҕэ киллэрэр баҕалаахтар. Хаһыын полицията үрдэҕин үчүгэй олугу оҥордо дии саныым, потому что дьону тыаҕа аҕалан олохсутуу сүрдээх уустуктардаах, потому что любой эдэр специалист буолан, туох специалист буолан бастаан иһин билэ олорор иһин көттөр. Онно стройнай дьиэ баара үрдээҕинэн бээ оруолу оонньуур. Мантан ураты тутуулар, ол курдук 36 квартиралаах бюджет эйгэтин үлэһиттэригэр аналлаах уонна 16 квартиралаах социальнай дьиэлэр улахан үлэлэрэ түмүктэммиттэр. Олохтоохтор күлүүстэрин тутар долгутуулаах түгэннэрин күүтэллэр. Валентина Кириллина, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.